Me tub, noj tsuag tsuag tshaj es wb yuav mus xyuas cov ntsiab pem roob saib puas yuav mag dab tsi os. Ua li mas txiv. Txiv, wb twb tuaj txog ntawm no lawm ces koj zaum ntawm no tos, cia kuv khiav khiav mus saib puas mag. Yog tias mag no ces kuv nqa los wb mam mus tsev os. Ua li mas me tub, ces koj mus tsuag tsuag koj ho los, txiv mam zaum ntawm no tos koj. Kuv txiv, pab chob kuv pob tw los ntshav lawm os. Ha, dab tsi os me tub? Koj hais tias mag lub nram hav los? Kuv txiv, pab chob kuv pob tw los roj lawm os. Ha, koj hais tias mag lub pem toj? Yog tias mag lub pem toj ces daws los mas me tub. Me tub, puas tas txiv twb hnov koj hu txiv hais tias mag lub pem toj thiab lub nram hav no ne, ua cas koj ho los tes do li ko xwb mas? Txiv, kuv mus saib ces kuj tsis tau mag dab tsi li os, tiam sis mas kuv rov qab los txog pem kev, kuv nrog es pam chob kuv pob tw los roj thiab los ntshav es kuv thiaj hu koj xwb os. Ua li ntawd thiab tub, es yog li pam chob puas xab os? Txiv, kuj tsis xab pes tsawg thiab, tiam sis pam me ntsis roj thiab me ntsis ntshav xwb. Ua li los, li ntawd ces lwm zaus rov qab mus dua no ces tsuam sim na. Ua li mas txiv. Li ces wb mus tsev mam mus nrhiav tshuaj pleev qhov mob tub. Ua li mas txiv.